patik ni Debata di Minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Poda 3, mamungka sian ayat 5 sahat tu ayat 7, songon on ma didok. Marhaposan tu Jahowa ma ho sian nasa roham, jala unang marpangunsandean ho tu pingkiranmu sandiri. Sai Ibana ma tanda di nasa dalanmu, asa Ibana patigor angka dalanmu. Unang tung na bisuk ho diparbaga roham, habiari ma Jahowa, jala paholang dirim sian hajahaton. I ma sahatna, antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhanta Debata. Sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami pargogo na so hatudosan, parasi roham mida hami na dangol on, na ro do hami tu jolom manopoti dosanami na godang i. Di bagasan hajahaton do hami tubu, jala ndang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do dosanami manimbil sian angka dalanmu, mansai godang do pangalaosionnami di patikmu. Alai ingot ma hami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingot-ingot angka dosa ni haposoonnami dohot pangalaosionnami. Sai ingot ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Jesus, marpamuati ma roham di dosanami na godang i. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga pola hupasisi angka pangalaosim songon ombun, jala songon ombun manorop angka dosam. Sai mulak ma ho tu Ahu, ai Ahu do sipalua ho. Hasangapon ma ni Debata na di ginjang. Hata ni Debata na gabe turpuk ni epistel di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Mateus 24, mamungka sian 45 sahat ayat 51, tajaha ma marganti soring. Asa di dia naposo haposan jala na marroha, na pinabangkit ni indukna mangalehon angka naposona mangan di tingkina. Situtu do na hudokkon tu hamu, pabangkitonna do ibana mangaramoti saluhutna na di ibana. Gabe tole ma ibana mangalinsingi angka donganna naposo, mangan minum do anggo ibana mangangkupi angka siparmabuk. Jadi agoonna ma ibana, laos lehononna ma tu ibana tohap angka pangansi, disi ma masa angguk-angguk dohot na patongoripon, i ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tabege ma koor sian Punguan Ina. Marende hita sian Buku Ende 820 ayat 1 dohot ayat 3. Haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok: Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na nitubuhon ni si Maria na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot naung mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot di daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting di bagasan minggunta sadari on. Tabege ma tingting di tongatonga di minggunta sadari on, tanggal 7 Agustus 2022. Na parjolo, ia goar ni minggunta sadari on i ma Minggu paualuhon dung Trinitatis, jala topik di minggunta i ma Debata do Panguhum. Na paduahon, dipatupa huriata do kebaktian rumah tangga di tiga sektor, i ma, na parjolo di sektor opat di bagas keluarga Amang W. S. Lumban Tobing, Inang boru Sihite, na paduahon di bagas ni keluarga Nyonya Situa Napitupulu, Inang boru Hutabarat, Ompung Grace, di sektor 7. Na patoluhon di bagas ni keluarga Nyonya Sidauruk boru Sihombing, Ompung Esto, sektor 8. Na patoluhon, ruas na tamba. Di Minggu sadari on gabe ruas ni hurianta ma na parjolo, keluarga Gabe Sahala Simamora, inanta Diana Rumondang boru Sinaga, nasida ro sian HKBP Resort Dolok Marlawan, Distrik 5 Sumatera Timur, inganan nasida di perumahan Windra Loka, Blok E, nomor 21, Tabanan, masuk pos pelayanan Tabanan. Na paduahon keluarga Hasiholan Pasaribu, inanta Farida boru Simamora, nasida ro sian GPIB Utama Barat 3, Haizer ni Gianyar, Bali, inganan nasida di perumahan Nuansa Campuan Utama Barat 3 nomor 1, Kelurahan Pring, Kecamatan Blahbatuh, Gianyar, masuk sektor 1. Na paopathon, sadari on dipatupa hurianta do padidion na badia tu sada dakdanak boru di keluarga Amang F Sitompul boru Sinaga di pos pelayanan Tabanan. Na palimahon, tingting pamasumasuon na parjolo. Naeng manjalo pasupasu parbagasanna i ma: goar, Haratua Silitonga, tubu tanggal 18 Januari 1985, baptis tanggal 9 Februari 1986, malua tanggal 25 Mei 2003. Anak ni Amang Situa P.H. Silitonga almarhum, Inang H.N. boru Tampubolon. Na maringanan di Jalan Gunung Soputan, Kerobokan Kelok, Huria HKBP Denpasar. Dohot goar Ni Nengah Ratio Olimpia Sri U, tubu 16 September 1988, baptis 31 Juli 2022, malua 31 Juli 2022. Boru ni Amang I Ketut Sukanastra, Inang Ni Ketut Suciati. Maringanan di Jalan Kargo Kenangan 8, Gang 1, nomor 8, Banjar Umasari, Ubung Kaja, Denpasar Utara, Huria HKBP Denpasar. Partumpolon nunga dipatupa di hari Jumat tanggal 5 Agustus 2022 di Gereja HKBP Denpasar Resort Bali, jala pamasumasuon dipatupa di hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2022 di Gereja HKBP Denpasar Resort Bali. Na paonomhon, dipatupa panitia pesta huria manang gotilon rapot i ma di ari Senin tanggal 8 Agustus 2022, dimulai pukul 19 WITA, maringanan di gereja. Pinangido tu sude ruas sektor 3 dohot 4 asa ro mandohoti acara rapot. Na papituhon, kebaktian perayaan Hari Kemerdekaan. Dalam rangka merayakan hari ulang tahun Republik Indonesia ke-77, i ma di ari Rabu tanggal 17 Agustus 2022 on, naeng dipatupa berbagai kegiatan perlombaan i ma sian seksi sekolah minggu dohot seksi lainnya, boi ma tajaha di warta na adong di hita be. Na paualuhon, rekrutmen pelayanan seksi musik. Dewan Marturia Seksi Musik membutuhkan pelayanan kantoria organis dua halak, pinangido tu ruas na pelayanan kantoria opat halak, pelayanan sound system opat halak, saksofon opat halak, organis dua halak. Pinangido tu ruas na berminat asa boi ma mandaftarhon tu ketua seksi musik Amang Sintua M. Hutabarat. Na pasiahon, kunjungan kasih manang pangapulion dohot besuk. Di ari Minggu tanggal 7 Agustus 2022, dipatupa huriata do pangapulion tu keluarga Amang D. Sigalingging, inang boru Nainggolan, dohot keluarga B. Sitorus, inang boru Sihombing, sian sektor 1, dung sidung ibadah sesi 1. Sadari on dipatupa huriata do besuk tu sada dakdanak sian keluarga Amang C. Y. Simarmata, inang boru Manik, sian sektor 3, dung sidung ibadah sesi 2. Na pasapuluhon, mohon dukungan doa tu angka na marsahit, boi ma tajaha di warta na adong di hita. Na pasapuluh sada, laporan keuangan. Laporan keuangan boi ma tajaha di warta na adong di hita, molo adong na salah, asa dipaboa tu sintua sektor masing-masing, manang tu sekretariat gereja laho koreksi. Na parpudi, ulang tahun. Ruas HKBP Denpasar pasahathon selamat ulang tahun kelahiran manang pernikahan tu sude ruas na marulang tahun sian tanggal 7 Agustus sahat tu tanggal 13 Agustus 2022. Firman Allah yang menyapa saudara tertulis sian Mazmur 63 ayat 8. Ai Ho do manjadi pangurupion di ahu, jala tarbaen ahu marolop-olop di linggom ni angka hobungmu. Songon i ma hata ni Debata na manyapa hita saluhutna, kiranya sukacita dan umur panjang diberikan Dia terang surgawi. Songon i ma tingting na masa di huriata saminggu on, mauliate, horas ma di hita. Selanjutna, tabege ma sosialisasi sian panitia Pesta Gotilon taon 2022. Mauliate. Horas ma di hita. Damang dohot dainang na diparsangapi hami, suang songon i nang naposo bulung, remaja, dohot sude ruas ni hurianta na adong di Bali on. Tarlumobi ma tu inang pandita Rusbina, suang songon i nang sude parhalado na ro di bagasan tingki on. Hami jongjong di bagasan tingki on songon mewakili sian panitia pesta huria. I ma naung biasa tapatupa di setiap taon. Jala on ma biasa na laho papunguan songon biaya operasional ni hurianta. Jadi adong do dibaen hami na parjolo, adong do dibaen hami amplop naung rade di jolonta ganup. Ba on ma songon janji iman asa taisi ma i, asa adong dana ni hurianta. Jadi boi do annon dibaen goarna, boi do kosong. Naung adong amplop di jolonta ganup disi. Jadi patupaonnami ma annon selama 15 minggu. Jala nunga mardalan mulai minggu na lewat. Jadi alani amang inang pos rohanami, na dohot do sude ruas ni hurianta partisipasi. Iboto hami do amang, jolma na burju do sude angka ruas ni hurianta. Makana dijalo hami songon panitia pesta gotilon on, pesta olop-olop on. Ala boi do, dibereng hami do saleleng on, sisada ni roha do sude ruas ni hurianta. Songon na tertulis di tema ni hurianta, sehati sepikiran, satu kasih, satu jiwa, dan satu tujuan. Tabereng ma di amplop i, amang inang. Na paduahon, adong do dibaen disi surat pengembalaan tentang pesta gotilon. Jadi annon ro do sintuanta tu jabunta ganup, i ma na laho songon pasahathon parbue ni ngolu selama sataon bolon on. Asa tajalo ma nasida amang sintuanta i, talean ma na satolap ni gogonta. Jadi na patoluhon, adong do piga-piga dibaen hami, adong do annon songon lelang buah. Alai dipatupa ma i sebelum hari H. Na paopathon songon sakti-sakti sian sektor, baru sian toktor. Tarsongon i ma ra annon songon cara penggalian dana na boi dipatupa panitia pesta huria di bagasan taon on. Jala adong do dibaen annon piga-piga hiburan disi. Unang monoton songon holan na mangalului hepeng. Adong do dibaen hiburan i songon jamming annon, dipasada ma annon piga-piga sektor na laho, ise na marbakat annon songon marende, vokal grup manang na trio annon, boi ma annon mendaftar tu seksi acara. Jadi on ma na boi disosialisasi hami di bagasan tingki on, na pos do rohanami amang sahali nai dipasahat hami, talean ma rohanta, angka naung dipasahat ni Tuhanta angka pasupasu tu hita selama on, selama sataon bolon on, ba talean ma na tolap ni gogonta. Diboto hami do amang inang, di selama 2 taon on Covid-19 sude do hita marasahon inang. Jadi alani i amang mengharap hami inang asa tabaen ma na tolap ni gogonta, boti ma, mauliate. Horas. Marende ma hita sian Buku Ende 648, ayat 1 dohot udutna, laos tapapungu ma pelean 1a dohot 1b. na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas. Mauliate ma di hita amang inang naposo bulung, tajalo ma hata ni Debata sipanganon partondionta. Tarsurat di Psalmen 50 ayat 1 sahat tu ayat 6. Tajaha ma marsingkat soring. Ende sipodaon taringot tu pelean dohot pangoloion na sintong. Ende sian si Asap, mangkuling do Debata Jahowa, jala martingting tu tano on, sian habinsaran tolhas ro di hasundutan. Sai na ro Debatanta, jala ndang tagamon hohom Ibana. Di jolona do api mandilatdilat, jala ronggur na gogo situtu humaliang Ibana. Papungu hamu ma tu ahu angka na daulat marroha, angka na marpadan dohot ahu marhitehite pelean. Jala jadi dibaritahon angka langit ma hatigoranna, ai apala Debata do panguhum. Topik ni minggunta sadari on, Debata do panguhum. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus, mungkin tadi kita dari rumah ketika mau ke gereja pasti terlebih dahulu berdoa. Sekalipun waktu yang kita pakai ke gereja itu tergesa-gesa, buru-buru, leleng dungo, tarpodom, gabe modom ma saleleng. Iya. Alani i, molo ro hita tu gareja, amang inang, andorang so sahat hita marminggu tu gareja on, parjolo sahali ingkon martangiang do hita saat teduh di jabu. Ndang sanga inang, boha ma, ndang dope mansisir obu ingkon bagak, ndang dope mamillit baju warna ijo, ndang dope nang mamangke liptik, ndang dope mangalehon pelean tu angka dakdanak, ndang sanga inang martangiang di jabu, di gareja ma martangiang. It's okay, no problem. Tidak apa-apa. Tetapi ketika firman ini dinyatakan ibadah yang sejati, membicarakan ibadah yang sejati, jangan menilai buku dari sampul. Artinya, kalau dikatakan ibadah yang sejati, kita menganggap atau terkecoh dengan menilai buku dari sampul. Di sampulnya itu, dari penampilan luar sepertinya kita rajin beribadah. Kita aktif pelayanan di gereja, kita aktif di choir, kita aktif berdoa, kita begitu enak untuk beribadah. Penampilan luar boleh membohongi penampilan di dalam. Sehingga ketika ada dua karakter manusia, good habit dengan bad habit, good habit itu membiasakan diri yang baik, bahwa beribadah itu bukan hanya hari Minggu. Beribadah yang baik itu setiap hari di rumah, sehingga ketika ada yang memasuki rumah yang baru, ada keluarga jemaat yang memasuki rumah yang baru, selalu kita tanamkan pemahaman gereja. Gereja itu ada dua. Gereja yang besar adalah gereja kita ini, tempat berkumpul dari denominasi profesi, berkumpul anak-anak dari bayi sampai lansia. Itulah gereja yang besar. Tetapi rumah kita adalah gereja yang kecil. Jabunta i, i ma bagas joro na metmet, martangiang, marsaor, manjalo hata ni Debata, manjalo poda, bermain, bahkan bercerita di dalam rumah. Jadi gereja yang kecil adalah rumah kita. Gereja yang besar adalah gereja kita ini. Sehingga kalau ibadah yang sejati itu dikatakan kita rajin dalam keaktifan pelayanan gereja, kita rajin beribadah, kita rajin untuk membaca firman Tuhan, kita rajin untuk menyanyikan kidung pujian kepada Tuhan, itu bagian dari kehidupan kita yang tidak bisa dilepaskan kepada Tuhan. Tetapi jangan pernah menganggap ibadah yang sejati itu hanya sebatas rutinitas, seperti mengisi absen. Oleh karena itu, Bapak Ibu, firman ini luar biasa mengingatkan kita. Bangsa Israel berusaha memberikan persembahan yang terbaik kepada Tuhan. Dipelehon nasida pelean na dumenggan tu Debata. Dipelehon nasida pelean na khusus tu Debata. Bangsa Israel mempersembahkan persembahan yang terbaik kepada Tuhan. Sepertinya Tuhan itu boleh disogok. Sepertinya Tuhan itu boleh diajak kompromi ketika kita memberikan persembahan yang terbaik kepada Tuhan. Ternyata salah. Ibadah yang sejati itu ketika hidupnya, hatinya, perbuatannya sesuai dengan firman Tuhan. Sehingga tadi apa yang dikatakan epistel yang membacakan liturgi tadi, Amang Sintua, "Ajarilah kami supaya kami tidak sombong. Ajarilah kami supaya kami tidak menonjolkan diri. Ajarilah kami supaya kami mampu merendahkan hati." Itu juga bagian dari ibadah yang sejati. Karena ketika kita melihat dan menilai buku dari sampul, betapa kita hidup dalam kesia-siaan. Kita menyatakan beribadah kepada Tuhan, tetapi di dalam hati kita penuh dengan kesombongan. Tidak ada pengampunan, bahkan nilai kasih terkikis dalam kehidupan kita. Dan bangsa Israel diingatkan Tuhan melalui firman ini, Allah memanggil langit, Allah memanggil bumi, Allah memanggil matahari, Allah memanggil semua alam yang Dia ciptakan untuk berseru, untuk menghukum orang yang jahat, yang ibadahnya cacat, yang tidak mampu untuk memberikan persembahan syukurnya dengan ketulusan hati. I do molo di hurianta HKBP, mauliate ma di sektor tolu dohot opat. On ma na paduahalion nasida panitia pesta gotilon. Na parjolo 2017, denggan do mardalan. Saonari 2022. Sai anggiat ma pelean na pinasahat ni sektor tolu dohot sektor opat, i ma pelean na badia, yang murni, yang di dalamnya tidak ada konflik, yang di dalamnya tidak ada pertikaian, yang di dalamnya tidak ada suara na gogo, yang di dalamnya tidak ada suara pamalo-malohon. Itu tertuju kepada tema HKBP, kesehatian, sehati sepikir. I do molo torus marrapot, marrapot, torus marrapot, gabe martubuan do angka hapistaran. Ala ni pistarna ndang terwujud be hasil ni rapot. Nunga musim dingin marrapot. Nunga male marrapot. Oke, hape nga berpengalaman tahun 2017, hanya proof, buktikan bahwa ibadah yang sejati itu dibutuhkan kesehatian. Dukung ma, tadukung ma, sektor sada sahat tu sektor 11. Jadi ndang sala molo HKBP godang dope angka parbada. Dung sae marbada, mardame. Oke. Bereng hamu ma angka panitia. Angka panitia i nga loja i panitia i. Alai sai adong do na hurang sian panitia on. Jala di ujung ni panitia i, di ujung ni laporan tanggung jawab i, ndang adong evaluasi, gabe saling menyalahkan do. Hape nian adong do introspeksi tu evaluasi na dumenggan. Bereng hamu ma amang inang, dung sae annon pesta gotilon bulan 11 tanggal 6, i do, amang ketua? I do. Lanjut ma hita tu pesta Natal. Kami puji dengan riang, ninna hita di ende Natal i. Tapi hati kita bersungut-sungut di perayaan Natal itu, melihat apa yang kurang di Natal itu, bukan melihat yang terbaik dalam perayaan Natal itu. Berhimpun semua menghadap Tuhan. Alai ndang tu Debata rohanta. Tu dia do? Tu jolma, tu paheanta, tu angka na asing na ringkot, atau nai tu pohon Natal, hurang bagak ate pohon Natal i. I do tabereng. Gabe tubu ma ibadah na so denggan di tonga-tonga ni hadirionta. Na mangihut muse, ibadah yang sejati adalah amang inang. Yang kedua tadi, tadi yang pertama good habit, kebiasaan yang baik. Yang kedua bad habit, kebiasaan yang buruk. Godang dope sipadengganonta songon ruas ni huria. Molo ro hita marminggu amang inang tu gareja on, ataupun minggu sesi pertama, minggu ibadah sesi kedua, atau sesi ketiga, sangat jarang saya lihat jemaat kita ketika mau beribadah tidak langsung duduk melipat tangan dan berdoa. Jolo dibahas jo manggosip jolma na asing. Eda, eda, hata so fisik. On do ibana, songon on do ibana minggu na salpu ninna. Hape gareja do i. Mari pelihara good habit, kebiasaan yang baik. Membicarakan ibadah yang sejati bukan persoalan penampilanmu. Berbicara ibadah yang sejati bukan persoalan cantiknya pakaianmu atau sudah di mana engkau memiliki sesuatu yang berlinang-linang. Bukan itu. Ibadah yang sejati ketika kita datang ke gereja ini mau menghadap dengan Tuhan, tundukkan kerendahan hatimu kepada Tuhan. Hadirkan Tuhan. Tuhan, kami mau beribadah, berikan kedamaian supaya kami satu minggu yang akan datang menjalani kehidupan kami penuh pergumulan. Kami sudah berdamai dengan situasional. Kami sudah menerima keadaan ini penuh dengan pergumulan dan berkat. Bukan lagi untuk membahas orang lain, bukan lagi untuk membahas kekurangan orang lain, tetapi menyerahkan hidup satu minggu yang lalu yang kita lewati itu menjadi introspeksi di gereja itu untuk beribadah yang baik. Bapak Ibu, saya masih ingat tahun 2000 ketika saya melayani di Panti Asuhan Elim HKBP Pematang Siantar. Saat itu kami sebagai ibu asrama. Setiap tahun di bulan November ada satu keluarga pengusaha sukses yang selalu memberikan sumbangannya kepada panti asuhan. Dan sumbangan itu adalah satu motor truk, kalau di Sumatera motor dibilangnya, satu truk Indomie. Satu truk Indomie disumbangkan ke Panti Asuhan Elim Pematang Siantar, yang masa expirednya, masa berlakunya satu minggu lagi. Cuci gudang. Diserahkan setiap awal November, saya selalu ingat itu. Dia menganggap itu persembahannya yang terbaik kepada Tuhan, karena satu tahun itu akan selesai, mau cuci gudang, maka semua yang expired dikumpulkan, diantarlah itu ke Panti Asuhan Elim, kepada anak-anak yatim piatu, kepada anak-anak yang tidak mampu, yang dimarginalkan. Apakah kami menolak ataukah kami menganggap itu persembahan yang buruk? Ataukah kami tidak menerima itu sebagai persembahan kepada Tuhan? Kami selalu menerima itu. Karena kami sudah tahu pengusaha itu adalah langganan pemberi sumbangan khusus untuk mie instan Indomie. Tetapi ada saja hikmat diberikan Tuhan kepada kami yang melayani di panti asuhan itu. Karena itu satu truk Indomie yang expired satu minggu lagi berlaku, maka itu segera kami masak. Kami olah, sebagian dimakan anak-anak, dan sebagian lagi kami berikan kepada ternak ayam dan ternak lomok-lomok. Karena anak-anak kita, kita bimbing beternak, menjadi anak-anak yang siap menghadapi tantangan zaman, anak-anak yang memiliki sumber daya manusia, yang mereka memiliki kemampuan di bidang apa, maka itu kami kembangkan. Jadi torus ma manuk i mangallang Indomie. Torus ma lomok-lomok i mangallang Indomie. Oke. Tahu amang inang hasil dari Indomie itu? Mokmok ma manuk i. Mokmok ma pinahan i. Gabe hatop ma dijual ala naik timbangan. Naik timbangan ni pinahan i, dung dijual, dapat hasil dari penjualan ternak ayam dan ternak lomok-lomok, gabe boi ma di bulan Natal dakdanak i marbaju baru, marsipatu baru, markue Natal na tabo. Itulah hal yang positif dari persembahan yang dianggap bisa menyogok Tuhan. Ketika si pengusaha mau pulang, dia menjumpai saya. "Ibu Pendeta, saya boleh minta tolong?" "Boleh. Apa itu, Bapak? Apa yang bisa kami tolong?" "Saya mau minta doa." "Oh iya. Tapi saya tidak mau minta doa dari Ibu Pendeta." "Oh iya. Dari siapa Bapak mau minta doa?" Dari anak-anak yang Ibu Pendeta kumpulkan ini, saya mau didoakan dari anak yang terkecil. Kebetulan saat itu ada anak umur 5 tahun, diterlantarkan orang tuanya di depan gerbang panti asuhan itu, 5 tahun. Pagi subuh kita lihat dia sudah menangis di depan gerbang panti asuhan itu. Kita panggil dia, kita kasih penjelasan yang sederhana bahwa bapak ini sudah membantu kita, dia mau minta doa darimu. Pimpin doa ya, Jose. Iya, Ibu. Nah, ketika dia memimpin doa, mungkin itu maksud dari bapak si pengusaha. Doa anak kecil tulus. Doa anak kecil murni. Doa anak kecil tidak pintar menguntai kalimat. Maka anak kecil itu mulai berdoa. Anak kita, anak didik panti asuhan itu mulai berdoa. Dia katakan doanya demikian. Tuhan Yesus, terima kasih untuk bapak pengusaha yang sudah menyumbangkan Indomie kepada kami satu motor truk. Berikanlah satu motor truk uang untuk bapak itu. Itulah kemurnian hatinya. Itulah ketulusan doa seorang anak kecil yang tidak diperlukan untaian kalimat doa yang sempurna. Dan itu kita aminkan. Sehingga dia menjadi donatur tetap di Panti Asuhan Elim HKBP Pematang Siantar. Begitu juga, dia juga menyumbang ke Panti Asuhan Betlehem HKBP Tanjung Merawa. Dia luar biasa. Tetapi masa berlakunya satu minggu lagi. Itu juga bagian dari kehidupan, bagaimana untuk memahami ibadah yang sejati. Pasahathon pelean na dumenggan tu Debata. Molo ndang adong peleanta di dompet, aha do lehononta tu Debata? Tangiangta. Molo ndang adong peleanta na dumenggan marhite ekonominta, aha do bahenonta mangurupi sektor tolu dohot opat songon panitia? Semangat. Unang antong tadok, ndang mampu hamu sektor tolu dohot opat i, ndang jago hamu, daong. Nga mematahkan semangat i. Justru sesama satu gereja harus saling mendukung dalam setiap program. Begitu juga yang aktif di gereja. Kadang yang aktif di gereja melayani, justru yang aktif di gereja itu sering bertengkar. Yang aktif masuk punguan koor, justru yang aktif masuk punguan koor itu yang bermusuhan. Benar? Tidak benar. Karena mereka penuh perdamaian. Oleh karena itu, molo adong sada punguan koor, sidok hata na sada, pandok hata, manang lomo-lomona, unang pola tarespon marbadai. Tapahohom, tatangiangkon, ale Tuhan, antuk ma uluna i asa unang jugul. Holan i pe tangiangta, ake. Manang songon na adong sada sigolgol hata, ingkon hatana begeon di sada-sada punguan marga, manang punguan huria, unang pola tabegei hatana i. Holan sada do tangiangta, ale Tuhan, lehon ma hamubaon di ibana, asa mardame hami. Adong do pargogo suara di garejanta on? Amang Sara Sidauruk, adong do pargogo suara di garejanta on? Ndang adong, mauliate ma. Sai unang sala i da. Oke. Adong do parhata sada di garejanta on? Daong. Pardame do. Adong do parsuara na gogo di garejanta on? Adong, au. Gogo do suarangku. Gogo do suarangku. Molo mate lampu, don't worry, gogo do suarangku. Oke. Alani i, ibadah yang sejati membuktikan bahwa Tuhan itu tetap bersinar dalam kehidupan kita. Itu tadi dalam hidup kita, dalam hati kita, dalam perbuatan kita. Sehingga ibadah yang sejati itu menuntut kita supaya kita mampu bersyukur. Mandok mauliate tu Debata. I do molo endenta i, dison adong huboan Tuhan parbue ni ngolungku na so tardok nian. 2000. Sadia ma argana Tuhan. 5000. Molo sai ni sude denggan basam. 100.000. Jalo ma Tuhan, sai las ma roham. Holan di HKBP do adong ende ni i. 160 tahun HKBP, ndang hea tatuntut pelean i balga-balga. Molo gambar porang i dohot balati, mauliate. Ndang hea tatuntut i. Berikan persembahanmu, perpuluhanmu yang terbaik, tetapi ada pembohongan publik. Jangan! Berikan persembahanmu dengan ketulusanmu. Ndang hea hutuntut hami i, amang inang. Tapi satu minggu Tuhan berikan kita kesehatan jasmani dan rohani, kekayaan yang tidak pernah terbeli dalam hidup kita ini, persembahanmu yang terbaik berikan dengan hati yang murni. Yang diberikan tangan kanan, jangan tahu tangan kiri. Nggak usah. Jinalo hamauliateon sian NN, no name. Sampai di situ jelas. Koma, alamat. Jalan Karangsari nomor 6, Dalung. Ya. Pembohongan publik. Ya. Kalau sudah jelas NN, ya udah, tidak usah lagi address-nya dibikin. Tidak usah lagi dibikin alamatnya, ya. Karena apa yang kita berikan persembahan kita, ketika manusia itu tidak tahu antara dirimu dengan Tuhan, itulah persembahan ibadah yang murni. Itulah persembahan ibadah yang suci, yang diberkati Tuhan. Bukan persoalan besarnya persembahan kita, tetapi ketulusan kita. Itu yang luar biasa. Jadi, kalau saya ibadah sore, membandingkan persembahan kita, persembahan minggu pagi, minggu siang, ibadah sore, jelas. Harga 2000 di ibadah sore itu familiar. Saling berkenalan di kolekte itu. Marga Sinaga, marga Sihombing, ya, di situlah berkenalan kolekte itu, ya. Tetapi wajar, karena itu mahasiswa, pelajar, pangaranto, halak na ro. Kita tidak menuntut persembahan itu besar-besar. Tapi kalau ibadah pagi, ibadah siang, dari wajah kalian inang, dari wajah kalian amang, semua wajah-wajah yang diberkati, please deh. Nanti kantong ke depan untuk sektor 3 dan 4, panitia gotilon yang paling merah dan seksi diberikan nanti. Boleh? Boleh. Bah, tor adong mabiar. Oke. Jangan takut. Oke. Songon mangusehon aek di ember na godang i do i. Kosong do torus? Marisi do, diisi do busenang. Marhite pasu-pasu. Mari kita dukung sektor 3 dan 4. Mereka siap untuk melaksanakan tugas tanggung jawabnya. Kita doakan, jangan mendeskripsikan, jangan membuat sesuatu yang tidak menyemangati. Semangat sektor 3. Mana suara sektor 3? Semangat sektor 3. Semangat. Oke, nga terkumpul sektor 3 partangiangan na di ari Jumat i 5 M. Oke, sektor 4 nga terkumpul 6 M. Godang tong sektor 4, oke. Jadi, tetapi orientasinya bukan uang. Orientasinya adalah kesehatian. Bagaimana kesehatian kita? Sehatikah kita mendukung itu? Sehatikah kita untuk bisa melakukan yang terbaik kepada Tuhan? maka kita dipanggil bersyukur. Bersyukur adalah ibadah yang sejati menerima hidup ini. Jika kita hari ini beribadah dengan baik, dengan ibadah yang tulus dan murni kepada Tuhan, maka kita pakai kehidupan ini menjadi kesempatan pelayanan. Bersyukur kita masih diberikan langit. Bapak Ibu, tadi pagi hujan deras. Ya, tadi pagi hujan deras. Ketika mau masuk beribadah, jemaat sudah datang, Tuhan berhentikan. Pulang ibadah pagi tadi, datang lagi hujan deras. Ketika mau masuk ibadah kedua, berhenti hujan. Berarti Tuhan itu sungguh luar biasa. Dia mau mengantarkan jemaatnya, maka Dia memberikan langit, memberikan sinar matahari. Bersyukur kita masih diberkati, bersyukur kita masih dilindungi, bersyukur dalam setiap perjalanan hidup kita, kita dilindungi Tuhan dan dijauhkan dari mara bahaya. Sehingga itulah yang kami tanamkan kepada anak-anak kita di panti asuhan Elim itu, dari 1 Tesalonika 5 ayat 18. 1 Tesalonika 5 ayat 18. Mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Kita juga bersyukur. Diberikan Tuhan berkat, bersyukur. Diberikan Tuhan pergumulan, bersyukur. Itu membentuk kita menjadi sesuatu pribadi yang lebih baik. Diberikan sakit penyakit, maka kita bangkit untuk sembuh dan dipulihkan Tuhan. Maka ibadah yang sejati itu tidak lagi rutinitas, tapi ibadah yang sejati itu adalah melakukan firman Tuhan seturut dengan kehendak-Nya. Amin. Kita berdoa. Terima kasih, Tuhan Yesus Kristus. Terima kasih untuk firman yang menyatakan kami memberikan persembahan kemurnian, ketulusan hati kepada Tuhan. Terima kasih untuk firman yang mengingatkan kami beribadah yang sejati hanya kepada Tuhan dan tunduk hormat kepada Tuhan. Ketika Tuhan memberkati hidup kami, maka kami menjadi berkat bagi sesama. Ketika Tuhan memberikan kami pergumulan, Tuhan memakai pergumulan itu menguatkan iman kami. Ketika Tuhan mengingatkan kami memberikan persembahan yang terbaik, maka Tuhan melihat persembahan kami itu dan Tuhan tambahkan berkat kepada kami. Terima kasih, Tuhan Yesus. Berkatilah kami semua jemaat-Mu. Berkati jemaat kami yang dalam keadaan sakit. Pulihkan, sembuhkan, berkati obat yang mereka makan. Yang berduka, Tuhan hiburkan. Dan begitu juga, Tuhan, ketika ada jemaat kami yang bergumul di tengah-tengah kehidupannya, baik ekonomi, keluarga, anak-anak. Mari Tuhan, Engkau menguatkan kehidupan mereka. Terima kasih Tuhan, berkatilah kami semua yang beribadah hari ini. Engkau Tuhan melindungi dan menjagai kami. Lindungi, jagai anak-anak kami, mulai dari yang kecil sampai orang tua kami lansia. Berkati kami Tuhan, pribadi lepas pribadi. Di dalam nama Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa. Amin. Marende ma hita, tapasahat ma peleanta. Tatangiangkon ma peleanta tu Debata. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami ni dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amang inang, sude ruas ni huria, mauliate ma nunga marminggu hita di arian on. Tongtong ma manjaga hahipasonta, Debata mangaramoti hita. Selamat hari Minggu. Horas ma di hita.